Sumok. Sige, picture kita. Pipicturean kita, huwag ka makulit ha. Smile. Yan. Ayos ngiti. Yan. Masyadong labas yung teeth. Tama lang. Ganyan. Yan. Yan o. Yan. Ano pangalan mo? Alin Avelin. Allen ABL. Ako. Anong taon ka na? Hoy. Ano nakatira? Hmm. Saan ka nakatira? Pasig. Okay na. Picture ka na. Upload na natin to ha. Sa YouTube.